Ijambo Papa aduha, kuko ugukingira no guteza imbere isura ya muntu n'izina n'ijwi ryiwe birimo kandi kutemera ko ibyo twemera natwe tubiheba ngo tubihebeshwe. Ibyo dutsimbataye ko twumva ko ari iby'akamaro, cyane cyane bijyanye no kwemera kwacu, nidusohoke tubisangire n'abandi, ntagire uwo tubihebera. Abari bariyugaranye kubera ubwoba barasohotse, batangura kuvuga ku mutangaro, bayaga ibyiza by'Imana, kandi abantu bose barabyumva. Uyu munsi Umukama aratubwiye ngo niduhaguruke natwe dusohoke, ntihagire umuntu atyozwa twumva ngo ndavyandara kwiki, ntihagire umuntu akubagurwa, cyane cyane biciye muri ubu buhinga bwa none, ngo duheze tubisasire indava, ahubwo niturwanye ibyo byose bityoza kandi bigacafuza iteka rya muntu, bihereye ku ishusho yiwe n'isura yiwe, bigashikira mbere n'ijwi. Igihe cyose twandika, igihe cyose duhana ama statuts cyangwa tuyahindura, igihe cyose tugira utu na turiya, twibuke tuti: "Mbega izi ntoke zanje ziriko zirakorankora ngaha?" Twaramenyereye kuguma tugira gutyo, tugira gutyo, tugira gutyo, tugira gutyo, tunyarusa cyane tutanabisomye. Tuti: "Mbega izi ntoke zanje ziriko ziduza zimanura, ziriko zishaka guteza imbere ishusho n'ijwi by'umuntu, canke bimeze ukundi?" Muri iyi si tubayemwo, ibyo tuma abantu bononekara byaragwiriye kandi biranyaruka cane. None uyu munsi ibyo tuma tunyaruka nibyo gutabara, ibyo tuma tunyaruka nibyo kurwanya ibyo byose bityoza iteka rya muntu, cane cane izo nkuru zihuvya zikabiba urwanko. Ibyo tuma tunyaruka nibitume nibibe ibyo kuvuga ibyiza by'Imana, abantu bose babyumve mu rurimi rwabo kandi babone ko bikunda. Urwo rurimi nabwo muraruzi, ni ururimi rw'urukundo, kuko Abarundi barayamaze bati: "Ijisho rigutuka inkuba bandanye, ijisho rigutuka inkuba n'irigutuka inkumi nturiyobegwa." Naho yoba ari umuntu avuga ururimi utari bwumve na rimwe, urabona ko ariko afise umutima mwiza. Naho yoba ariko aravuga ururimi utari bwumve, urabona ko agufise ku mutima mwiza, kuko urukundo nirwo rurimi abantu bashobora kuvuga bakumvikana. Nayo izindi zozo zirasovya, nta n'uwo zimenya zose. Ubona ko ari nyinshi, ari ibihumbi n'ibihumbagiza, mugabo urwo rurimi twese turashobora kurwumva, rwo kuba abagwaneza aho tubaye, aho tubaye. Mukama, tuma umuzirikanyi wawe uhindure n'isi. Niko twitabirije Izaburi y'103, tumusaba ko yohindura isi, agahindura ibyo dukoresha ngo abantu begerane. Bavukanye muri SICODINE, muri mu maparuwasi ijya nino, rwaruka namwe bamenyesha amakuru ruberera, ntimube abantu bakira bene ibyo bintu bikubagura abantu gutyo gusa. Nimube abantu bateza imbere iteka n'ishusho bya muntu, n'abantu bose biyumve. Iyi Pentikoti nitugira aba influenceur, no kuvuga abantu bafasha abantu, bakabatumbereza, babajana mu neza. Tuba abamisiyonari ba clic chrétien, tuze turakora ko mugabo turiko turubaka isi nziza, maze igicitabirizo ngo: "Mukama, tuma umuzirikanyi wawe hindire n'isi", tukigira icacu. Bikira Mariya we yari kumwe n'abatumwa igihe bari barindiriye Mutima Mweranda. Narongore kandi atumbereze ibyo duhanahana, bibe koko inkuru nziza, inkuru nziza iduteza imbere, maze umuriro wa Pentikoti uheze udutwikire, udukuremo ubwoba bwo kuvuga ibyiza twiyumvamo kandi dutsimbataye ko tugashingira ko bikatwubakira ubuzima, abantu bose bashikigwe gutyo mu mitumba iwacu no mu ma quartiers iwacu, mbere aho dushitse ijisho n'ikirenge, ijwi ry'umuntu ryubahwe, riheze rigorogwe, riryaga ibyiza by'Imana, isura y'umuntu yubahwe, iheze itezwe imbere aho gutyozwa. Mutima nabi dufashe, Bikira Mariya tube hafi, nitugire Kristo.